Kajingruai theme song jong katama sa monolith baka hasil autonomous district kan pelong na duka arpulai bat arpusau terik rempang ringkat kajing kershan jong ke tourism department hasinda lau kentang mau plang heritage village la pelat pat ba ha ke kendai terik rempang ha keling kidong kesor shillong Habakren shikila pathai kubor Udipati CEM ke KHADC uba PNCA uloong bagajing temu ban pelong ya ka monolith kalong ban pin ke jingrius pa kardi ke dustur ke ktin ke thlit kerwai ke siaw ke put ke tem ke bam ke di bat kiwe de ke jinglong tenrai ki riulum nyeutrap hakmat ke perthai media campaign vehicle na kebentangan di Marine Festival Malaysia Budi Baro Association but lesin nang ni syakmat adin bang apply ke ka media campaign vehicles na kebentangan Marine Festival iyo bandrung man lagi kapsor agi jaka ban perta sikipai ba nung sosong baro ba ka Marine Festival jungi kan sedang hak arpu atrik jong liu benai bagan berkut hak benai hak nuju benai hak arpu atrik bagi senong itu sebentalang baro nanti akan jadi berkeneka Marine Festival ke bangsa sanction. Ini kapor dan pelat ba ya keneka media campaign vehicles Marine Festival arajar arpusau. Bat na dapat do ba kentamnya ke jingtam ke bangin saperta aman lagi senong ya ke Marine Festival arajar arpusau bersibol. Tak bersibol sebentar gin Mulai festival jungi ba dulu nama jar pesau. Kami opor ngelayo ya ban light ya ga kali nak benta ka media campaign keban harum tagaski ngelayo ban sedang nak benta ban ya tu pai ba hagi sinong baper leng baga media campaign behel tu jungi nak benta ni ka Marine Festival. Narai pisu tu hi baga dia festival kan compare kan jat ngelayo ya ban le abha ya ga heritage village daga jitre lang bat ka tourism department baru ki ying jong ki himang ila ayo ban penbaha nang tawa ki entrance mila company tanat susu bat ka green room ru ngila adap ka museum ru ngila adap aga ba in showcase ki tiar tenrai ki jongi ling ba ka museum ka bangin sudap tenga kumar ongi phi kan compare shibun bat ngila sinaru ka wi ka jing pertashnong ka bangin sapa haki rang ba shnong ba per jong ki shnong nang ba haki tenghong ki jongki kin pen berapa iba ya kan ka lempung jongi new trap ka bang tip kum ka Marine Festival but ya kan ya se ki snong le se ki sapa officially shiki bakin ai ka jing pertapa iba haman laki dong ki kan toy nang ba ha ka apply trik jong new nai baro ki pa iba ki mi bani simbenta balkan kan compare sibun menta indon bun ki items pada ka jing ka shat karwai ka siau ke Bamton Rai, la khadru ia ki katu kanina Hills, bakin yo ban ia ki traditional jongki, bakum juru ia ki food items ki jongki. Kum juru ia ka Janji Health District Council, la khad lang ki ru bakin yo ban abo hagi stol ki jongki, ia ki jing long tenrai jongki ki mar tenrai ki jongki. Haga inauguration ni community ba Deputy Chief Minister ba Preston Tensong in one ban pli ya ka arpo artarik haka por khat arbaji bad haka last day Chief Minister si konrat isangma iyo ban penkot ya ka festival haka arpo artarik bad iba pol leng doru kumbu sembut kongsan haka ski penkot indon dengkat tingi ngi skam bagani ka festival ik ngina organize hapdeng ka hima bad ka tourism department kan long ka bachok tingi kerba di firu ki perlok ki media ban pathai lami kubor ki keleng kenang ba iba kintip ban wana kanika festival ke ngidon ruang ni ba Aran West ngidon ni ba Desmond ibala juya simbenta kanika festival ngidon kini ki IM jungiru kongres wi balon haka festival ke ba mensua ki IM jungi sing laban pengen mau ni to iba nang ta kadon tuka
bridge ke way kami donan po buat juga green rooms kami dengan swimming pool dengan cikadon ke umna po saya ke swimming pan penitenat itu ke bridge ni benda balam yang apa jadi bukan ka publicity yang tang ko di social media atau untuk lam ini di untuk sebuah apa Kadang ikut film that's you're also part of the entire process kan jangan ni kan campaign mo dari arah layar besar kinuman berkeringkan ya kini di Pak Ba tentang marbi di Benang School di Kaiwat Tourism juga ada lagi welcome buat hantam ya dan kena yang buat exam kalau berkeempat ini tadi beri nama ini di Ibrahim untuk telah lupa Hoi ni sutu ya kata, berai furi dalong tadi ya festive season Ibrahim festive seasons. Tenrai ka shulong ba ngim don dagawai part option. Nama kaji siya lamut ban launch ini festival by 2023. Maybe October, November, December or so. Tenrai hadin baga ya kenang baga tourism department baga Meghalaya Age Limited. Yung am यहाँ पर bahai gini gini traditional hall यहाँ पर ले bahai gini ke space ni. Hadin bangil ayah ngimalai ngin hapan kerja asya sinema jarap besar. Dapoy jarap besar ro kamdai basuk ban hab ban alot so katan dari event manager un hapan sna ki stall hangtei ban preparation ka ban sai president ka bagin hapan sna ban receive ya ka president hangtei pak mau pulang te kandiat imban se ngi hapan ra hagani ka tari. Ndai ka jingmut jungi ka kamsil kalong clear. Bala kumno by October. Tadi bandar kadi festival. De ngim nang batai marba kani menta ka sulong bangi continue no arfulai intention jungi. De ngim tip ka let's say ka fourth edition jong kamle festival honu bunai kan long let's say nginape ka banong kon binyan se baro. ini kehima kasih kita pembahasan arbal kita pang we katolik kemar Menta marba umara ong epi ba ngim don ka budget ka bahya ikan ni kamta ma sepenek daga tourism ngim parla ban alaunya baru kehima bagin don itu jawab. Dari exploring in page kasyong ka space. Katu three space nang don sing inaban suki ha ka fourth edition, fifth edition ilaban penbun susu iki ikna. kalau bisa select ini berapa Kini kisah baru lupa ka sulong bangisim so kit hima ki ba kam let's say ki ba kam he ba kam don bun ki ngonong ki badon bahagi ni ka jinglong tan rai ki jong ki badon ka shat ka tatan ni supai itu ki hima ki ba kam irun kam. Dewa kata ru ki hima ki balong willing balong sekamat itu ki hima ki bang patlong willing balong sekamat yang ban pe. Ka babon ka le abi ka tourism department ya da ka jintrang bat ka Meghalaya Age Limited. Kababun le ase ka tourism bat ka Meghalaya Age Limited kin kamtip khamba namar gile ek dige repairing ye ki traditional hot hangte bagum juru ki la call tender ru na ka banta ka event management team event management manager tengah try ka tourism kan kamtip khambra ni nagalang ni council ngim dadon huge expenditure han kata ka shillong tang ha ji ka reception ban receive bigi CM bigi invitees ye guest na bar ऐसे करने के जिनकी क्लियर के जोंगी bar katu kan le ऐसे की बनता के बंगी बन पेलोट तना लगे जो हम सब कदम dalu bontan बनता ini sekarang siapa last edition yang punya ka mundi festival iba den beragam tu festival ka nem ngedorbar orang kata ka juno babsam akan bodor kan kita abale ek baba ada juga no don be bagi bodor ka jisa apa saja jong sekretari betul pot mele aphi haji shisha le fikren bar ki festival nga try jika ko sulji yang ini kam cross ka bon ko nga try ki babon ki festival fi cross check either state government run festival or any organization nga try 2 3 4 crores rejisha kam don ek no ka shulong tanggawe abale ek baba se don ki jimpun na ma tene ya jadi pakai expenditure ka shong e aga tourism badaka Meghalaya Age Limited babon ka kin penduduk makin ini mentat 8 Arjar Khanlai, Arjar Khanrio, buat berkuat ban ya iban, ya ke iong ba kini festival cumi kini rong katau, kabal ni kong kasih kena ni observe dan ni celebrate kalau kau compare, buat i persang rupan wara ya kini compare nomor boleh kumu educationers, kumu beliau betul kumu professor atau school buat niku, nak kuat ban emphasize lah dengan kuat ban ya iban ya ke educational aspect ya ke pedagogical aspect jong kini ke festival hakanu ko ni la ya kini ni organize ya kini ki micro workshop hakaba ni pichlo ni klok na
can participate in simbata in the micro level workshops hakapang iya ki jeng kai ki bubun ki jeng kai let's say ki ba ki khna khamtam le ki ba sa ki ba em hakini ki than joko sor kimtim shu ki laklet let's say lene kim po jui hi tini ni wara i ki jingle kai ki wara i ki skills mo i ki jing thao ki bu jat ki jat Iba penungkam do bertha, penungkam di kisih, penungkam di gideng, baru yora ini games, ki indigenous games, ki benar keleng, katanya ki boy nupo warna selengam, but nupo risa itu ya, but hata kadur, I persang ban animate yang sesi bat ini kelung kena juga bikin simbata, bikin yo, let's say ban experience lene ban yo kata jik sultan rai te kawai niki la ki bangi lale how arjal country ko lomba ngilek ban canvas man ki school habo sor but hangta shisha ni ka kejik shimta ka ba isong shet hodo kata degi khna school ki wan degi school uniform ki lawara alpa ki jan kirsha ki kintai ki khna kintai ki shimta ki workshop degi jik shong shet ni thmu but ni khui lati ba kum kane gandon biang but lesim hagadik se lele kan kham ya